kei na rarama. Dodonu meu mate, qai sosomitaki au. Buluti ki na qara, qai tu cake tale mai. Na mate sa druka kei na ca talega. Kaukauwa ni dra ni Lami, vakabulai keda ga. Vinaka Jisu na nomuni dra. Vinaka Jisu na veivakabula. Vinaka, ni bula vinaka tale na lewe ni soqoni ena yakavi vinaka nikua. Vakavinavinakataka na Kalou na nomuni bula yadudua sara. Psalms 46:10. Be still and know that I am God. Osooso beka tu na siga nikua. Sotavi tu beka na dredre. Ia, na Kalou e tiko vata kei keda, ka vakananumi keda ena siga nikua. Nanuma tiko, au se Kalou tiko ga, au se dabe tiko ga ena noqu tikotiko tabu mai lomalagi. No matter what you're facing, God is there with you, right beside you, listening to all your cries. Bera ni da na lagata tiko e rua na sere, kerea me na losomu na uluda me dua na noda masu. Turaga, vinaka vakalevu nomuni loloma, vinaka vakalevu Turaga na nomuni veivakayarayarataki mai ena yakavi vinaka nikua. Mo ni na rokovi, dokai, laveti tiko ga ena sere totoka ena veivakavulici tiko vei keimami yadudua sara ena yakavi vinaka nikua. Sa kerea na lewe i lomalagi me na sere vata kei keimami, me ra rogoca tale ga na wekai keitou era tu wavoliti keimami, ka me ra na bolei ena itukutuku na sere. Turaga, keitou vakalesu vei kemuni na lagilagi, ni rokovi, dokai, laveti tiko ga, Jisu na iVakabula. Amen. Matai ni noda sere, I'll just keep trusting. Just keep trusting my Lord. I just keep trusting my Lord as I walk along. I just keep trusting my Lord, and He gave a song. Though the storm clouds darken the sky, or the heavenly dread, I just keep trusting my Lord. He will never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him to the very end. Though the storm clouds darken the sky, or the heavenly trance, I just keep trusting my Lord. He will never fail. I just keep trusting. I just keep trusting my Lord as I walk along. I just keep trusting my Lord, and He gave a song. Though the storm clouds darken the sky, or the heavenly trance, I just keep trusting my Lord. He will never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him to the very end. Though the storm clouds darken the sky, or the heavenly trance, I just keep trusting my Lord. He will never fail. I just keep trusting my Lord. He will never fail. Laveta mada na ligamu, if you keep trusting your Lord. Amen. Take this into heart. Your God will never fail you. Since I started for the kingdom. Sa rui vinaka na Kalou? Rogorogo lada. Sa rui vinaka na Kalou? Ena veigauna kece ga. Emeni. Since I started for the kingdom. Since I started for the kingdom, since my life He controls, since I gave my heart to Jesus, the longer I serve Him, the sweeter He grows. The longer I serve Him, the sweeter He grows. The more that I love Him, more love He bestows. It tastes like heaven, my heart overflows. The longer I serve Him, the sweeter He grows. Every need He supplying, plenteous grace He bestows. Every day my way gets brighter, the longer I serve Him, the sweeter He grows. The longer I serve Him, the sweeter He grows. The more that I love Him, more love He bestows. It tastes like heaven, my heart overflows. The longer I serve Him, the sweeter He grows. The longer I serve Him, the sweeter He grows. Bera ni ratou na laga tiko na iotioti ni sere na youth, au kerea me na losomi na uluda me dua na noda masu. Na Tamai keimami vakalomalagi, ena nomuni tikotiko tabu saka na Kalou levu. Kemuni sa rui vinaka vei keimami. Sa rui uasivi na nomuni loloma na Kalou. Keitou sa sega ni rawa ni qai tarova rawa, Turaga. Ia ni ko ni sa solia tu vei keitou e dua tale na gauna me keitou sokalou vata kei kemuni na noqu Kalou sa ka levu na vavinaka. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni lewa, na nomuni tuvatuva e yaco tiko ga. Me yaco saka tiko ga na nomuni lewa ki na neitou bula yadua sara. Vinaka vakalevu na nomuni loloma, keitou masu ena yacamuni ko Jisu Karisito na iVakabula dina duadua ga. Na ilavo, na iyau, na vale, na marau, na veikalou, na veimatakau. Sega ni dua e sivi koya ga, ni a mai mate na vukuda. Tamata kece me kilai koya. Kalou e bula kauwaitaki keda. Sinai ena loloma e laurai, e kauveilatai. Raici koya mai, ni sa lili tu, Luve ni Kalou yalomalumalumu, ni solia kece. Sega ni bau buretaka vei au nona dra. Sega ni bau buretaka vei au nona dra. Au vakabauta ni da vakavinavinaka ena sere era lagata tiko na cauravou kei na goneyalewa. Sega ni bau buretaka na nona dra na Kalou me rawa vei kedaru na bula ena bogi vinaka edaidai. Sa rui vinaka na Kalou. Vinaka. E vaka e rogorogo malumalumu. Kila ni da lako mai me da mai rogo vosa ni Kalou ena bogi vinaka nikua, e dodonu me na rogorogo vinaka na noda vakabula ena yakavi vinaka nikua. Sa rui vinaka na Kalou ena veigauna kece ga. Au vakabauta ni kakahali tiko na draki, e dredre tiko na noda veivosaki. Au vakabauta ena kaukauwa ni Kalou ena yakavi edaidai ni rawa ni da mai tiko ena valenisoqoni totoka oqo, kila ni da na vakavinavinaka vua na Kalou ena yakavi edaidai. Se vaivei? Vinaka. Au na vinakata meu cakava e dua na ka ena yakavi vinaka nikua. Au kerea mo na vuki wale ga ko e dabe tikivi iko tiko ena yakavi vinaka nikua, kurea ga na ligana, kaya vua, sa rui vinaka na Kalou. Sa vinaka. Ena Aisea na wase 55, ena tikina e 1 kei na tikina e 2, au gadreva meu tekivutaka saka ga kina na vosa ni veikidavaki ena bogi edaidai. Aisea 55, ena tikina e 1 kei na 2, e vaka oqo na vosa ni Kalou. Veisureti, veikacivi ka veisureti tiko na tamata ni Kalou oqo o Aisea vei ira na Isireli ka kaya, oi kemudou vaka e dua sa via gunu, dou lako mai ki na wai. Ia ko koya sa sega vua na ilavo, dou lako mai, mai volia na kemudou ka kania. Ia dou lako mai, mai volia, ka segaia na ilavo se na ivoli, na waini kei na waini sucu. A cava dou sa volitaka kina na nomudou ilavo ena ka sa sega ni kakana, kei na nomudou cakacaka ena ka dou sa sega ni mamau kina? Dou vakarorogo sara vei au, ka kania na ka sa yaga, ia na yalomudou ena qai marautaka na ka sa uro. Kila ni da vakavinavinaka tiko ena yakavi vinaka nikua ena vuku duadua ga ni vosa ni Kalou eda tiko ena bogi vinaka nikua. Ka da vakavinavinaka vua na Kalou ni rawa ni vakatara na bogi vinaka edaidai me da mai tiko ena valenisoqoni oqo, me da mai rogoca na nona vosa, me da mai veivakatakatai ena nona vosa na Kalou ena bogi vinaka nikua. Au sa gadreva saka tiko meu tauca saka tiko na vosa ni veikidavaki vei keda na luve ni Kalou ena bogi vinaka edaidai. Ni bula vinaka, ni mata vinaka mai. Vakavinavinaka i lomalagi, da vakavinavinaka vua na Kalou ni rawa ni solia vei kemuni na kaukauwa, na bula, meda mai kune tale ka da mai veirai ena nona valenisoqoni ena bogi vinaka nikua. Au vakavinavinaka ka gadreva meu na veikidavaki ka kidavaka tiko na lewe tolu vakalou ena bogi vinaka nikua. Kalou na Tamana, Kalou na Luvena, ka vaka kina na Kalou na Yalo Tabu. O ratou na vu ni ka dina, o ratou na ka dina. Na vuli eda vulica tiko mai ena vica na bogi sa oti oqo. Ka vakabauta ni da na suka tiko ena veibogi oqo, eda sa vakila tiko na veisereki ni Kalou ki na noda bula ena vuku ni vosa ni Kalou eda sa mai rogoca tiko ena vica na bogi oqo. Sega ni guilecava meu na kidavaka saka tiko na tamata ni Kalou, na italatala qase, Talatala Josateki Tabaka. Da vakavinavinaka vua na Kalou ni solia tiko na kaukauwa kei na bula vinaka ena bogi vinaka nikua me duri tale vei keda, wasea saka tale vei keda na vosa ni Kalou ena bogi vinaka nikua. Keimami sa kidavaka saka tiko na nomuni bula talatala ena bogi vinaka nikua. Ka keimami sa kidavaka tale tiko ga na vosa ni Kalou ka ni sa vakarautaka tiko na Kalou ena nomuni bula me na mai bologoci keimami tale kina ena bogi vinaka nikua. Au rai saka tiko yani ena vatuniloa se na vale vakacevaceva oqo. Vakavinavinaka ni tiko na luve ni Kalou, kemuni na vulagi ni sureti tiko mai ena bogi vinaka nikua. Au vakabauta ni tiko eso na ituvatuva mai vale. Au vakabauta ni tiko eso na ituvatuva e rawa ni gole kina. Ia ni ko ni sa digataka na Kalou ena bogi vinaka nikua, na Kalou ena vakacegui kemuni, na Kalou ena vakalougatataki kemuni ena bogi vinaka saka edaidai. Au sa vakanuinui, ka sa vakanuinui e vu ni lomaqu ni na vosa saka na Kalou ena vu ni lomamuni ena yakavi vinaka nikua, ni na sega ni tale wale na vosa ni Kalou, ka ni na kunea na bula ena bogi vinaka saka edaidai. Vakatetea saka tiko na vosa ni veikidavaki oqo vei ira na gone lalai. Tata, nana, vei kemuni na dauniveiqaravi ni tiko ena bogi vinaka nikua. Sa tu na vakanuinui ena bogi vinaka nikua, ena vuku ni noda na mai tiko soqoni vata ena bogi vinaka nikua, ni na vukei keda na Kalou meda na dolava na lomada, meda na rogoca na nona vosa ena bogi vinaka saka edaidai. Ni mani tiko, dua saka ga na vosa ni veikidavaki, o koya au sa rawata rawa, sa vaka saka ya na kena levu. Au sa sureta saka ena nomuni dabedabe, ke rawa saka ni lolou na ulumuni me dua saka na noda masu. Neimami Kalou mai lomalagi, keimami tacake saka ena vakavinavinaka vei kemuni ena yakavi edaidai. Neimami Kalou, e sega na gusu, e sega na vosa me keimami vakamacalataka, Turaga, na veika lelevu, na veika vinaka o ni sa vakalougatataka ena neimami bula, ka keimami sa vakavinavinaka tiko kina ena yakavi edaidai. Turaga, keimami vakavinavinakataka na bula, na bula ni vuvale, na bula vakayadudua, na nodra bula na isolisoli, keimami sa vakavinavinaka vei kemuni ena bogi vinaka nikua. Keimami vakavinavinaka tale ga ena bogi vinaka nikua na neimami Kalou, ni rawa ni keimami mai kune tale ga ena vale vakacevaceva oqo me keimami mai rogoca tale na nomuni vosa. Keimami sa kerea, keimami sa tagica, keimami sa duguca na Kalou na Yalomuni na Yalo Tabu me veivakatikotiko ena loma i keimami ena bogi nikua. Me na yaco, Turaga, me na tau na nomuni vosa, tau saka na kena qele dina. Me keimami na suka eke, neimami Kalou, sa tawa na neimami noke vakayalo, Turaga, ni ko ni sa vosa vei keimami ena bogi edaidai. Turaga, keimami sa laveta na nona bula na nomuni tamata ena gusumuni tiko ena bogi vinaka edaidai. Sa masu, Turaga, ni ko ni na vunitaki koya ena ruku ni kauveilatai. Mo ni vosa ena vukuna, Turaga. Mo ni na vakayagataki koya ena vakayagataki, Turaga, e laveti, dokai, rokovi duadua ga kina na yacamuni. Keimami sa masuta, Turaga, na bukawaqa vakalomalagi me wavolivoliti keimami ena bogi nikua. Na vanua ni soqoni oqo, Turaga, ni tekisauca na nomuni Yalo Tabu. Me na yaco, Turaga, me na rogo na nomuni vosa, talai saka na nomuni vosa, ena cakava na kena cakacaka me vaka ga na nona cakacaka. Keimami sa masu ena vakabauta ena bogi edaidai, na neimami Kalou. Keimami sa kerea na nomuni veiliutaki. Na veika e sega ni lomamuni, ni talarako sobu, ni vakamalumalumutaka ena bogi edaidai. Oqo saka na neimami masu, Keimami sa cuva. Sega tale na yaca keimami rokova ka doka. Na yacamuni ga Jisu na isoro, na yaca ni bula, na yaca ni qaqa, na yaca Turaga na lesu mai me na vakabula dina talei duadua ga. Taura na davui ka uvuca ga, sa lako mai ko Jisu. Tou rekitaka ka marau kina, sa lako mai ko Jisu. Voleka mai, voleka mai, Jisu sa voleka mai. Au kila ni da marautaka, da vakavinavinakataka na Kalou ena bogi ni siga edaidai. Baleta ni sa soli mai na draki vinaka, kila sa katakata na siga. Baleta e levu tiko na batabata. Au raica ni da sa tiko vakalevulevu na bogi nikua. Ni sa bula vinaka. Vinaka saka vakalevu na nomuni tiko eke na bogi edaidai. Au kila na nomuni tiko eke, au ni na sega ni tale wale. Kaya na iVola Tabu, kaya na Turaga, ko sa curu mai na curu yani, ena kua ni kakana. Eda na kua ni kalougata. Nomu tiko eke na bogi nikua, sega sara ga ni vakayalia e dua na ka. Sa na qai levu ga na ka ena solia vei iko na Turaga. Baleta o sega ni lako mai na isoqosoqo lotu. Sega ni lako mai vua na italatala. Ia o lako mai vua na Kalou. Kaya na Turaga, ko sa lako mai vei au, au na sega sara ni na biuti koya laivi. Au kila ni da vakavinavinaka, au kila ni so ena vakarorogo tiko mai na live stream ena bogi ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na nomuni tune in tiko mai ena kabukaburaki ena bogi ni siga edaidai ena isoqosoqo lotu na vanua oqo o Vugalei. Sa noqu masu ni na vakalougatataki keda vata vakatautauvata na Turaga ena bogi saka nikua. Na noda ulutaga na loma ni tolu na macawa, vaka ga sa tiko ya na noda screen, kaya tiko, na ka dina ena sereki kemudou. Wekaqu lomani, eda sa vakadinata ya, eda sa vakabauta tiko. Baleta na dina duadua ga, na ka dina duadua ga, koya oqo e veisereki, koya oqo e veivakabulai. Baleta me vaka au sa kaya, au sa kacivaka tiko na bogi, ena imatai tale ga ni bogi. Eda sa tiko oqo ena dua na gauna, ena dua na dela ni gauna. Eda sa raica, baleta sa vakaraitaka tale ga vei keda na iVola Tabu ena vuku ni gauna eda sa bula tiko kina. Baleta sa levu na lasu, sa levu na ka lasu, sa levu na veilasutaki. Au qai kaya tiko vaqo ena bogi, baleta ni da sa bula ena gauna sa tiko kina ena vuravura oqo na tevoro, qai kaya na Turaga o Jisu, ia o koya na turaga ga ni vuravura oqo. O koya e sega ni Kalou. Ia, o koya tale ga e lewa na mate. Ia na nona tiko ena vuravura oqo, o koya me vaka e kaya na iVola Tabu, kaya na Turaga, ni sa sega ni lako wale ga mai na daubutako me mai butako ga, o koya mai cava? O koya mai ravuravu ka vakarusa. Ia da vakavinavinaka ni tiko vata kei keda na Turaga. O koya e maroroi keda, o koya e viribaiti keda. Baleta me da maroroi. Vakabauta na nona masu na Turaga ena Joni na wase e 17, kaya vaqo o koya, Turaga, Tamaqu, au sa masu. Au sega ni kaya mo ni kauti ira tani noqu tamata e vuravura, ia mo ni maroroi ira ga mai vua na vu ni ca. Vakatabui ira ena nomuni vakavuvuli dina, baleta sa ka dina na nomuni vosa. E dina duadua ga na vosa ni Kalou. E dina duadua ga na ivunau ni Kalou. E dina duadua ga na ivakaro kei na ivakavuvuli ni Kalou. Ka na sega tale ni dua na vanua na kunea kina na dina ena vuravura oqo, ia mai na vosa duadua ga ni Kalou. Au kaya tiko baleta na gauna oqo eda sa bula tiko ena iotioti ni gauna. Eda sa raica, turaga kei na marama, na lasu sa vaka me sa dina, na dina vaka me sa lasu. Ya na ka ga e cakava tiko na tamata. Baleta na dina ni Kalou e dina tu ga me yacova na tawamudu. E sega ni dua na tamata ena veisautaka rawa na dina. Levu na tamata ena via buturaka sobu na dina. Levu na via vunia na dina. Levu na via cakitaka na dina. Ia na dina ena dina ga. Kau sa kaya tiko na bogi, baleta eda tiko na dela ni gauna oqo sa na dina kei na lasu. Oqo e kaya vaqo, o na sega ni rawa ni kila na ka lasu vakavo ni ko sa kila na ka dina. E dodonu meda vulica, meda kila na ka dina, me rawa ni da kila na ka lasu. Keda da sa kila oti vakavinaka ni tiko na ilavo dina, tiko na ilavo lasulasu. Tiko na genuine money, tiko na counterfeit money. Ia e dua na ka meda nanuma, meda kila, e dau liu mai na ka dina, qai dau muri mai na ka lasu. Baleta na ka lasu e ivakatakarakara ni ka dina, baleta eso era dau vinakata, baleta na nodra kocokoco mera cakava, bulia na ilavo me tautauvata kei na ilavo dina. Ia ni da raica na ilavo lasulasu kei na ilavo dina, rau dau via tautauvata sara tu ga na kedrau irairai. E tautauvata. Ni o sega ni kila na ilavo dina, o iko na raica ga vaqo, kaya, ia ilavo dina ga qo, baleta rau tautauvata. O ira era vulica na ilavo, na ka dina kei na ilavo lasu, era vulica e taura e dua na gauna. O ira tara ga na pepa. Era tara ga vaqo na ligadra, era kaya, qo na ilavo lasulasu, qo na ilavo dina. Ya na ka era sa vulica, era sa kila. Au kaya tiko vaqo vei keda na bogi, ni o sa kila na ka dina, o na qai rawa ni o kila na ka lasu. O na sega ni rawa ni o kila na ka lasu vakavo ni ko sa vulica mo kila na ka dina. Baleta ni ko sa kila na ka dina, na dina veitalia ga kevaka e dua na tamata e lako mai. Se mani vakacava na nona theology, se mani vakacava na koroi ni vuku e tu vua, se mani vakacava na cecere ni ka e kila. Turaga kei na marama, kevaka e sega ni kila na dina, kevaka e sega ni kila na ka dina, mai vunau vei iko, vakamacala vei iko, iko na kila vakavinaka. O na sega sara ga ni via vakabauta, o na sega ni via ciqoma. Baleta ni o kila ni cava? E lasu. Baleta iko sa kila oti na dina kei na ka dina. Ia na noda ulutaga tiko ena loma ni tolu na macawa oqo, na ka dina ena sereki kemudou, na ka dina ena vakabulai kemudou. Vei keda na bogi ni siga nidai, turaga kei na marama, via kaya vei keda na bogi nikua, Jisu sa voleka dina mai. O Jisu sa voleka dina mai, me vaka ga na nona vosa ni yalayala. Kaya tiko vei keda na iVola Tabu, kaya vaqo na Joni na wase e 14 tikina e 1 kei 3. Kaya na Turaga, raica, au sa lako meu laki vakarautaka na tikina me nomudou. Ia kevaka kau sa vakarautaka oti, au na lako tale mai. Ia kevaka kau sa lako mai, au na qai mai kauti kemudou, mo dou laki tiko vata kei au ena vanua kau sa tiko kina. Sa vakarautaki oti na tikina. Sa oti. Sa vakarautaki oti. Qai kaya na iVola Tabu, e sega ni dua vei keda dabe tiko na loma ni vatu ni lo oqo, se mai tuba ya, se mai na koro ya, se mani qase, se gone lailai, me sega na nona tikina mai lomalagi. Jisu sa vakarautaka kece na noda dui tikina. Ia sa na qai vakatau vei iko na nomu curu i kea, na nomu lako i kea, ena nomu bula oqo, ni nomu vakavakarau tiko ena ilakolako oqo. Ke o vinakata mo lako i kea, mo rawata na bula sa vakarautaka na Turaga, na dina duadua ga. Baleta na ka dina ga e veisereki. Na sala dina ga ki na bula tawamudu na dina. Jisu sa voleka dina mai. E kila vakavinaka tu na tevoro ni ko Jisu sa voleka mai. Baleta e kaya vei keda na iVola Tabu na bogi, na tevoro sa cudru vakalevu ni sa kila ko koya ni sa sega ni dede na nona gauna. Vei keda kece da dabe tiko na bogi edaidai, kei kemuni na vakarorogo tiko, e sega ni dua vei keda e kila vakavinaka na gauna e tautauvata kei na tevoro. Ko e kila vakavinaka na gauna. Au sa kaya tale ga na bogi, E sega ni dua vei keda oqo e kila vakavinaka na iVola Tabu me tautauvata kei na tevoro. Baleta o koya e rawa ni wilika na iVakatekivu na wase 1 tikina e 1 me yacova na ivola ni Vakatakila na wase e 22. E rawa ni wili musutaka, e rawa ni wili qaqataka. Ia e dua ga na ka, o koya sega ni rawa ni vakabauta na ka e tu i ke. Baleta o koya na dau cava? O koya na dau lasulasu. Baleta oqo na dina, oqo na ka dina. Ia o koya sa kila. Sa voleka na nona lako mai na Turaga. Levu vei keda oqo e wele tiko. Levu vei keda oqo e sega ni vakarau tiko. Jisu sa voleka. Wekaqu lomani, vei keda na bogi edaidai, ia raica na qaseqase ni tevoro. Ni sa raica na lawaki ni tevoro. Ni sa raica na lasulasu ni tevoro. Ni kila ko koya ni sa voleka na nona lako mai na Turaga. Levu na ka sa qai cakava. Bulia na wai ni mategaga ni veivakamatenitaki. Na marijuana kei na kena veimataqali. Solia mai vei ira na cauravou, na goneyalewa, turaga kei na marama, me lako mai volitaki mai. Baleta me ra kania. Baleta me nunu tu na nodra qavokavoka kei na nodra mona. Ka ra guilecava ni Turaga sa voleka. Wai ni mategaga ni veivakamatenitaki da sa rogoca tiko nikua. Sa lako mai turaga kei na marama. Baleta me ra kania, me ra gunuva na cauravou, goneyalewa, turaga kei na marama. Baleta me ra matanitu, me ra guilecava na matanitu ni Kalou vinakati na tamata e vakarau, e vakatawa. Baleta me ra sota vata kei na Turaga ena vakacegu. Qo na ka cakava tiko na tevoro vei keda na bogi edaidai. Ia sa veika vei keda na bogi nikua. Cauravou, goneyalewa, turaga, marama, qo sa kena gauna meda vakarau ka vakatawa. Baleta o Jisu sa voleka mai. Kaya vei keda na iVola Tabu, kaya na Turaga, ia ni dou sa raica na ka kece ga oqo sa voleka, dou kila au sa voleka. Ia mai vei? Matanikatuba. O koya tu ga e tuba oqo. Sega ni kaya o koya, o yau mai gaunisala. Gaunisala yawa. Kalawa mai vaka-50 se 60 na ikalawa. Qai yaco mai ke. E kaya na Turaga, o yau ena matanikatuba. Dua ga na ikalawa, ko sa curu mai loma ni vale. Turaga kei na marama, vei keda na bogi edaidai, baleta e levu vei keda e kaya, e waraki Jisu tiko. Sega. Keda sega ni waraki Jisu tiko. O Jisu ga waraki iko tiko. O Jisu ga waraki au tiko. O Jisu ga waraki keda tiko. Baleta e kaya na iVola Tabu, ni sa sega ni vinakata na Turaga me dua vei keda me rusa, me yacova ga na veivutuni na tamata kece ga. Ni sa sega ni berabera na Turaga me vakayacora na nona vosa ni yalayala. Koya tu ga e tuba oqo. Au taro, o sa vakarau? O sa vakatawa? Vata vei iko na bogi edaidai. O sa sereki? O kila guarantee-taka ni na lesu mai na Turaga o sa rawata na bula tawamudu? Vinaka vakalevu, qo na kena soqoni. Tolu na macawa eda tiko i ke, kakua ni miss-taka e dua na bogi. Baleta da na mai rogoca kina na vosa dina, na vosa bula ni Kalou. Jisu sa voleka dina mai. Ko sa vakarau? Vei keda na bogi edaidai, turaga kei na marama, qo na taro levu. Sa vakarau na bula? Vakacava iko tata? Iko nana, vakacava ratou na gone mai vale, ratou sa vakarau? Baleta na matanitu ni Kalou kaya tiko, Jisu sa laki vakarautaka na tikina me noda. Sega ni dua vei keda dabe tu qo sega nona tikina. Keda kece. Ia na nomu laki curu i kea, taukena. Ena vakatawa. Vakabauta, muria, talairawarawa na dina. Se o via muria tu ga na lomamu. Kaya vaqo vei keda na Turaga o Jisu, ko sa via muria na bula oqo, kakua ni muria na lomana, ia me cava? Colata na nona kauveilatai, muri au. Na lotu, turaga kei na marama, e sega ni ka ni murimuri lomada. Sega ni ka ni murimuri lomamu. Sega ni ka ga o vinakata o cakava. Sega, qori sega ni lotu. Na lotu na muri Jisu. Na lotu na muri Jisu. Au sa nuitaka vei keda na bogi edaidai, ena vuku ni tukutuku me rawa ni noda na bogi nikua, me rawa ni vakarautaki keda. Baleta o Jisu sa voleka ni lako dina mai. Ia na noda ulutaga oqo na bogi nikua, na matanitu cava ena liutaki vuravura ena iotioti ni gauna oqo? Eda sa rogoca tiko na ivalu. Isireli vata kei ira na Palestine mai Gaza. Da rogoca tiko na ivalu. Rusia vata kei Ukraine. Da sa rogoca tiko na ivalu. Sa ra kacakaca bote na ivalu ena veivanua eso, na veimatanitu eso. Eda sa rogoca ya tale ga e dua na nona ivakatakilakila ni nona lako tale mai na Turaga o Jisu. Kaya na Turaga, dou na raica, dou na rogoca na ivalu kei na irogorogo ni valu, na nodra veibolebolei na veivanua eso kei na veimatanitu eso. Dou kakua ni kidroa kina ni sa kilikili me yaco na ka oqo. Ia na veiwekani, vei keda na bogi ni siga edaidai, levu na veimatanitu oqo ena nodra veivaluvaluti. Eda sa sega ni kila, baleta era sa bolebole kece ga. Rusia sa kaya, o yau rawa niu valu taudua, au rawa ni valuti vuravura. Kevaka sa tovolea Amerika me totaki Ukraine mai, kauti ira mai nona mataivalu me ra valu, au na vakatubura na ikatolu ni valu levu. Ia na ka era kaya na tamata, nikua turaga kei na marama, sa levu na irogorogo ni valu. Ia na taro eda taroga, o Rusia beka na liutaka na noda vuravura? Se dua beka na matanitu tale na liutaki vuravura vei keda na iotioti ni gauna oqo? Taro eda taroga, o Amerika beka ena liutaki keda vuravura na gauna oqo? Se ko Rusia? Se ko China beka? Se ko ira beka na matanitu vaka-Muslim? O cei vei ira na matanitu oqo ena liutaki vuravura ena iotioti ni gauna? Ia vei keda na bogi edaidai, turaga kei na marama, me na sauma ga vei keda na iVola Tabu. Ena noda iVola Tabu na bogi edaidai, na Aisea na wase 46, tikina e 9 kei 10. Au kerea meda wili vola. Rua, tolu. Ni sa i au na Kalou, ka sa sega tale e dua. Sa i au na Kalou, ka sa sega e dua me keirau tautauvata kaya. Kau sa dau tukuna na kena ivakataotioti mai na kena ivakatekivu. Ia na gauna e liu kau sa dau tukuna na ka sa bera ni caka. Kau a kaya, na noqu lewa ena tu ga. Ia na ka kece kau sa vinakata, kau na vakayacora ga. Ka vei keda na iVola Tabu ena bogi ni siga edaidai, turaga kei na marama, na Kalou e vosa, qai kaya vaqo o koya, dou vakananuma na ka makawa. E liu ni sa i au ga na cava? O i au ga na Kalou. Sega tale e dua na Kalou. Baleta na Kalou duadua ga ko e kila na ka kece ga. Na veika e vuni se na veika e rairai. Kalou duadua ga e kila. Na veika sa bera ni yaco, kei na veika sa yaco edaidai, kei na veika sa yaco oti, na Kalou duadua ga e kila. Ia vei keda na bogi nikua, na Kalou sa via kaya, sa i au ga na Kalou, ka sa sega e dua me keirau tautauvata kaya, au sa dau tukuna na kena ivakataotioti mai na kena ivakatekivu. E sega tale ni dua e rawa ni dau tukuna ya. Na ka sa bera ni yaco mai vo tu e 1000 na yabaki. Na ka sa bera ni yaco mai vo tu e 10000 na yabaki. Kalou sa vosa, sa kila na ka ena yaco. Mai na gauna makawa, na Kalou sa tukuna mai na ka ena yaco na bogi edaidai. Ka tiko vei keda na tikina oqo. Ia ena gauna e liu kau sa dau tukuna na ka sa bera ni caka. Kau a kaya, na noqu lewa ena tu ga. Ia na ka kece kau sa vinakata, au na cakava ga. O io na veiwekani lomani, baleta na taro eda taroga, se o cei na matanitu ena liutaki vuravura ena iotioti ni gauna oqo? Ia na Kalou sa tukuna oti tu mai. Sa parofisaitaka oti tale tu ga mai. Ena gauna makawa sara, na matanitu ena qai liutaki vuravura, na liutaki keda ena iotioti ni gauna oqo. Karua ni Pita na wase e 1 tikina e 19. Ka vaqo vei keda na kena rorogo. A sa tu tale ga vei keda na vosa sa vakadinadinataki vakalevu cake. A parofisai. Ia dou na caka vinaka kevaka dou sa vakananuma kina. Me vaka kina cina sa serau tu ena vanua sa butobuto, ka malua me kida mai na mataka, ka cabe mai ki na lomamudou na kalokalo ivola siga. E dua ga e dau parofisai. Ia na Kalou duadua ga. Na Kalou ga sa dau tukuna na ka sa bera ni yaco kei na ka ena yaco ena gauna e muri oqo. Ia na Kalou duadua ga. Qai kaya vaqo ko koya, kaya vei keda o Pita ena tikina oqo, na ikarua ni Pita na wase e 1 tikina e 9. Turaga na marama, cauravou, goneyalewa, sa vinakata na Kalou keda meda dau vulica, meda kila na parofisai. Baleta e sega tale ni dua na vosa e vakadinadinataki vakalevu cake ena iotioti ni gauna oqo me tautauvata kei na parofisai. Baleta na ka kece e parofisaitaki tu mai sa fulfill-taki tiko ena gauna oqo. Eda sa raica ka da sa vakadinadinataka. Baleta e sega vakadua ni dau lasu na Kalou. Na Kalou o koya na dina, Kalou o koya na vu ni dina, Kalou na ka dina, o koya ga na dina vakaidina. E sega ni lasu na Kalou, sega ni dau vosa lasu na Kalou, se tamata me dau veivutuni. E sega. Ia da vakavinavinaka ena bogi edaidai. Ka tiko vei keda na tikina oqo, na parofisai sa vaka na cina, e dua na cina ena vanua sa butobuto. Raica, da tiko qo, tuba qo e butobuto tu na vanua. Ia ni waqa na cina, se rauna na loma ni vale qo, eda raica ni da rarama kece. Sa vaka kina na parofisai ena gauna ni butobuto vakayalo qo. Eda tu kina ke dua na ivola mo vulica mo kila. Vulica vakalevu na ivola ni parofisai. Sa kila na rua na ivola qo. Levu era kaya qo dua na, e rua na ivola dredre e dodonu me kau laivi. So era kaya na ivola ni parofisai ni Taniela kei na ivola ni Vakatakila. Levu na ka e volai tu kina, sega tu ni kilai na kena ibalebale. Sa donu me kau laivi. Ia na veiwekani, ka tiko vei keda na iVola Tabu. Kaya o Pita, ka vaqo o koya, a sa tu tale ga vei keda na vosa sa vakadinadinataki vakalevu cake, a parofisai. Ia dou na caka vinaka kevaka dou sa vakananuma kina. Eda na vuli parofisai. Tolu na macawa eda na tiko kina ke eda na vuli parofisai tiko. Mo kila na parofisai, mo kila na kena ibalebale. Me rawa ni da kila na veika sa yaco oti, na veika sa yaco edaidai, kei na veika sa bera mai. Ia na kila, kunea duadua ga na ivola ni parofisai. Ia vei keda tale ga na bogi nikua, turaga kei na marama, o Jisu tale ga e vinakata o koya ena nona gauna. Sa tukuna vei iratou na nona tisaipeli, tukuna vei ira na tamata ena gauna oya, me ra dau wilika vagumatua na ivola ni parofisai. Maciu na wase 24, tikina e 15. Cava e kaya vei keda? Da wilika mada, rua, tolu. Vinaka vakalevu. Na Maciu na wase 24, tikina e 15, e vosa tiko qo na Turaga o Jisu. Baleta na gauna nei Jisu se sega na Veiyalayalati Vou, se bera ni volai na New Testament. O ira se wilika ga, vakayagataka ga na iVola Tabu makawa. O Jisu e dau wilika, vulica vakalevu na ivola ni parofisai, ya na ivola ni Taniela na parofita. E dau taleitaka me dau wilika. Qai kaya tiko vaqo o koya, ia dou sa raica sa tu ena vale tabu na ka vakasisila, sa dau veivakarusai, o koya sa vosa kina ko Taniela na parofita, me kila mada ko koya sa wilika. Qo na Taniela qo, na wase e 9, wilika tiko o Jisu, qai vakamacalataka tiko o koya vei ira tamata ena gauna oya. Nanuma na ivola ni Taniela na parofita. Baleta ya na ivola ni parofisai. Meda wilika, meda vulica. Vakauasivi o keda eda sa bula ni vakataotioti ni gauna. Ia eda sa kila e rua ga na ivola ena iVola Tabu. 66 na ivola ena iVola Tabu, kaya vei keda, e rua ga na ivola rau sa dau vakatokai me ivola ni parofisai, ya na ivola ni Taniela na Veiyalayalati Makawa, kei na ivola ni Vakatakila na Veiyalayalati Vou. Wilika, vulica tiko ya. Baleta e tu kina na kaloko ni gauna. Sa tukuni tale ga kina na veika sa bera ni yaco. Baleta mo kila, mo vakarau. Baleta kevaka eda sega ni kila na parofisai, turaga kei na marama, ena vaka eda tatavutuvutu tiko na noda ilakolako. Dua na ka yaco mai ke, ai. Dua na ka yaco mai ke, ai. Vaka eda kidacala tiko. Ni o kila na parofisai, turaga kei na marama, e ilakolako qo e matata tu ena noda ilakolako. Eda na sega ni lomaleqa, eda na sega ni taqaya, eda na sega ni rere, eda na sega ni vakatataro. Baleta na parofisai sa tukuna oti vei keda na veika sa bera ni yaco. Na veika na yaco ni mataka, na ka na yaco na macawa mai qo, na ka na yaco na vula mai qo, na ka na yaco na yabaki mai qo. Na vola ni parofisai sa tukuna oti. Na noda taro tiko na bogi nikua, na matanitu cava ena liutaki vuravura ena iotioti ni gauna oqo? O cei sara mada na matanitu? Vei keda na bogi edaidai, turaga kei na marama, na noda vakatataro kei na matanitu ena liutaki vuravura ena iotioti ni gauna oqo sa saumi oti ka tukuni oti makawa tu mai ena ivola ni Taniela na parofita. Taniela sa parofisaitaka tu 2500 na yabaki sa oti. Da mai tiko oqo, da vakatataro tiko na ivalu sa yaco tiko. Da vakataroga tiko se na matanitu cava. Sa saumi oti tu ena iVola Tabu. Ia, ya na ivola ni Taniela na parofita. Ya na ivola ni parofisai. Vei keda na bogi edaidai, turaga kei na marama, e vaqo na kena ilakolako. Se ko cei sara mada na matanitu ena liutaki keda, liutaki vuravura ena iotioti ni gauna oqo? Ni raica tiko qori na koro levu ko Papiloni. Na kaura levu ko Papiloni qo, na kaura levu a tara ko Nepukanesa. 600 sa ivarua baca, BC, before Christ. Qo e dua na kaura levu. Sa kila o Nepukanesa ko na master builder. Ko e dua na dautara vale. O ni raica turaga kei na marama. Toka i ra ya na Easter Gate. Qo na icurucuru era dau curu kina, qo vakatokai tiko na Easter Gate. Era dau curu me ra curu loma ni koro levu ko Papiloni. O Papiloni e dua na koro levu. Tu vakadua i ke, qai dusi vaqo me 10 na maile. Oti o qai cowiri. 10 na maile vakarivirivi na koro levu qo o Papiloni. Sa koro vakaitamera dina na koro levu qo. Qai tukuna vei keda na koro levu qo, turaga kei na marama, ia tara ko Nepukanesa ena nona gauna, ena gauna ni nona veiliutaki. Qai kaya vei keda na iVola Tabu, na koro qo e tu i loma ya e dua na iteitei lili. Koya qo a Hanging Garden of Babylon. Qo dua vei ira na seven wonders of the world ena gauna makawa. E kainaki na iteitei lili qo mai Papiloni, kevaka sa mani buku druadruataki na koro levu qo ko Papiloni, mai vei ira na meca, me ra buku druadruataki, me ra tu vakaivalu tiko na meca. Kaya tiko vei keda na italanoa, e rawa ni taura e 20 na yabaki me ra buku druadrua tiko, sega na import, sega na export. E loma i Papiloni, era na bula tiko ga na lewe i Papiloni me 20 na yabaki. Ya na Hanging Garden of Babylon. Dua vei ira na seven wonders of the world. E tukuni ko Papiloni na koro levu qo, na kena bai e cecere qai vavaku. E tukuni na vavaku ni bai ni koro o Papiloni, turaga kei na marama, rawa ni veisivi e va na motoka ena dela ni bai oya. Ya na kena vavaku. Qai cecere. Eda kila vakavinaka ni koro levu qo e a tara tiko ena uciwai levu ko Ufaratisi. Na uciwai levu qo Ufaratisi e cici na loma ni koro qo ko Papiloni. Tekivu mai cake qai siro sobu mai. Na ka sa qai cakava ko Nepukanesa, turaga kei na marama, sa qai kelia wavoki o koya na ikeli. Sa tara koya na koro levu, drodro mai na wai Ufaratisi, lako sobu. Sa qai kelia tale o koya na ikeli me keli wavoki. Rabalevu vaka e dua na uciwai. Sa qai biuti ira tu kina na koro ko Taila me ra tu kina. Sa qai cakava o koya na wavu lili. Ni sa kila na wavu lili? Na wavu lili sa qai dau tu me ra dau takoso kina o ira na lewe ni koro, me ra lako yani se me ra lako mai. Sa na kece tu kina na ikawakawa lili. Baleta na ikawakawa lili qo, ni ra sa lako mai na meca, o ira qai laveta cake na ikawakawa lili. Sa na sega ni rawa ni ra lako mai na meca me ra takoso mai ena wavu, baleta me ra curu na koro, baleta sa lave na ikawakawa lili. Era sega ni rawa ni qalo, baleta na koro ko Taila era tu i loma ya. Dua na ka a cakava o Nepukanesa, baleta na nona vinakata me taqomaka, me maroroya na nona matanitu. O Papiloni, nona gagadre o Papiloni me veiliutaki tu ga e vuravura me yacova na gauna tawamudu. Ena nona gagadre na tui qo. Baleta o Papiloni da kila vakavinaka, qo na koro e sa vakarautaki ka caka ka tara vakavinaka. Qai kaya vei keda, turaga kei na marama, da kila vakavinaka na italanoa me baleta na nona rawa na koro qo na tui o Sairusi. Ia, vei keda na bogi edaidai, au na vakamacalataka mada ga na koro levu qo. Na gauna sa tara oti kina na koro levu qo o Taniela, vosota, o Nepukanesa, vinaka vakalevu. E a tara ko Nepukanesa na koro levu qo, na gauna sa tara oti kina o koya. Sa qai kaya vei keda na iVola Tabu, sa qai cakava o koya e dua na pati vakaitamera. Kacivi ira kece mai na iliuliu ni veimatanitu i vuravura, ira kece tale ga na nona liuliu vakamatanitu, baleta qo na gauna sa veiliutaki tiko kina o koya. Sa qai lako mai o koya, kacivi ira kece, sa ra qai mai tu, sa qai caka na pati, caka na gunu, sa qai vaqo na ka e kaya o koya na bogi ni siga oya. Ka sa kaya na tui, sa sega beka ni ko Papiloni levu oqo, kau sa tara ko i au me vale levu ni matanitu ena noqu kaukauwa levu, ka me sa rogo kina na noqu lagilagi? Ho, sa dua na cala levu sa cakava na tui qo. O koya sa vakalagilagi koya, sa sega ni vakalagilagia na Kalou. Ni Kalou solia vua na itutu vakatui. Kalou solia vua na nona matanitu me veiliutaki kina. Ia na gauna sa tara oti kina na matanitu levu oqo ko Papiloni, na siti levu oqo, e solia vua na kaukauwa na ilavo. Na kaukauwa kei na ilavo na Kalou e solia vua me rawa ni tara kina na koro levu oqo. Ia na gauna sa tara oti kina, qai guilecava na Kalou, qai kaya o koya, a sega li ni ko Papiloni oqo, na koro levu kau a tara, me rogo kina na noqu kaukauwa, me rogo tale ga kina na noqu lagilagi? Sa guilecava o koya na Kalou. Ia kaya na iVola Tabu, turaga kei na marama, ka vaqo ga vei keda na ivakaibalebale, ni sa dau liu na viavialevu, ni sa dau liu na dokadoka, sa na tarava na bale. Qo na leqa nei Nepukanesa. Baleta a guilecava o Nepukanesa, turaga kei na marama, baleta na ivola nei Jeremaia na wase 27, tikina e 6 kei 7. Au na wilika vei keda ena siga levu edaidai. Jeremaia, ena kena wase 27, ena tikina e 7. Ka vaqo na kena rorogo: Koi au kau a buli vuravura kei na tamata kei na manumanu e dela ni vanua, ena noqu kaukauwa levu kei na ligaqu e dodo yani, ka sa solia vei ira, ka sa solia vei ira kau vaka e dodonu kina. Tikina e 6. Ia koi au kau sa qai solia edaidai na veivanua kece ga oqo ki na liga i Nepukanesa na tui Papiloni, na noqu tamata, ia na manumanu tale ga ni vanua kau sa solia vua me qaravi ira, me ra qaravi koya. Ia na veivanua kece ga ena qaravi koya, kei na luvena, kei na makubuna, ka me yaco dina mada na kena gauna ni nona vanua, io ko koya tale ena qai qarava ga na veivanua e vuqa kei na tui levu eso. Tukuna vei keda na tikina oqo, turaga kei na marama, ni Kalou e solia vei Nepukanesa na nona itutu vakatui. Solia tale ga vua na nona matanitu me rawa ni veiliutaki e vuravura. Ia na gauna sa tara oti kina o koya, sa guilecava na Kalou, ni Kalou e solia kece vua na ka oya. Qai kaya o koya, kau sa tara ko yau me vale levu ni matanitu ena noqu kaukauwa levu, ka me sa rogo kina na noqu lagilagi. Turaga kei na marama, na gauna e cavuta kina o koya na vosa ya, ni lave tu o koya na mena bilo, lave ena dokadoka kei na viavialevu, sa vosa e dua na domo mai lomalagi qai kaya, ko iko na lialia, ena bogi ga edaidai sa na soli na nomu matanitu. Sa vaka na tamata lialia, ko tara na nona lololo. Sa levu sa tu qai kaya o koya, sega ni vakacegu na lomana na yalona. Qai kaya o koya, au na tara tale so na lololo me ka lelevu, me levu na ka au vakatawana. Ia ni sa tawana oti, qai kaya o koya, yaloqu vakacegu, sa levu na ka au marau kina. Qai kaya na Turaga, o iko na lialia. Na ka ko sa vakarautaka ena qai nei cei? O na veiwekani lomani, e so na mataqali vakasama, so na mataqali bula dau tu vei keda na tamata. Au cakava qo, au cakava ya, au rawata qo, au rawata ya, au kauta mai qo, au kauta mai ya, sa guileca na Kalou. Qarauna vakavinaka o Nepukanesa. Tukuna na iVola Tabu na vakaibalebale, sa liu na dokadoka, sa liu na viavialevu, ena muri mai tarava na bale. Oqo na ka sa yaco vei Nepukanesa. Turaga kei na marama, ia Jeremaia sa parofisai ena veiliutaki o Nepukanesa, ena veiliutaki na luvena kei na makubuna. Ni kila o cei na makubuna? O cei na iotioti ni tui Papiloni? Pelisasare. Ya na makubu i Nepukanesa. Vanua ga ya sa na yala kina. Baleta nanuma o Nepukanesa nona matanitu me vakacava? Me veiliutaki tu ga ka tawamudu. Ia qai sega. Baleta na nona viavialevu. Qai kaya tiko vei keda na iVola Tabu, turaga kei na marama, na gauna sa gunu kina o Nepukanesa, ni sa mateni, cola cibaciba ga mai na vanua ni pati ki na nona imocemoce. A moce o koya ena bogi ni siga oya. Qai kaya vei keda na iVola Tabu, ni da wilika na Taniela na kena wase 2, ena tikina e 1. Gauna sa moce kina ko Taniela, qai kaya na iVola Tabu, eda wilika tiko, sa qai tadrataka e dua na tadra ko Nepukanesa. A sa kaya ko koya, vosota, qai kaya vaqo o koya, a sa kidroa kina na yalona ka sega ni moce rawa. A moce o koya ena nona imocemoce ena bogi ni siga oya. Turaga kei na marama, Kaya vaqo vei keda na iVola Tabu, ena Tiko Voli mai na Lekutu na wase e 12 tikina e 6. A sa kaya ko koya, drau rogoca mada na noqu vosa. Kevaka sa tiko kei kemudou e dua na parofita, o i au ko Jiova, au na vakatakilai au vua ena raivotu, au na vosa vua ena tadra. Sa vosa vua na Kalou ena bogi ni siga oqo, ni moce tiko ko koya ena raivotu kei na tadra. Qai kaya vaqo vei keda na Taniela na wase e 2 tikina e 1. Eda na wilika na bogi ni siga nikua. Kaya vaqo na kena rorogo. Ia ena ikarua ni yabaki ni lewa i Nepukanesa, sa tadrataka e dua na tadra ko Nepukanesa. Sa kidroa kina na yalona, ia sa sega ni moce rawa. Sa kidroa na yalona, sa rere, baleta na ka e raica kei na ka e tadra. Ia na Kalou sa vosa vua. Na Kalou e dau vosa vei ira na parofita, na Kalou e dau vosa vei ira na tui ena gauna makawa, ena raivotu kei na tadra. Ia laki moce o koya ena nona idavodavo, nanuma o koya na bogi ya me moce me vakacegu, me yacova na mataka. Ia qai sega. Tiko Voli mai na Lekutu na wase e 12 na tikina e 6. Kaya vaqo, a sa kaya ko koya, drau rogoca mada na noqu vosa. Kevaka sa tiko kei kemudou e dua na parofita, o i au ko Jiova, au na vakatakilai au vua ena raivotu, au na vosa vua ena tadra. Ena gauna makawa, turaga kei na marama, era dau vakabauta o ira na gauna ya, na tadra, ya na gaunisala e dau vosa kina vei ira na Kalou. Ia na Kalou tale ga dau vakayagataka na tadra kei na raivotu me vosa kina vei ira na parofita kei ira na tui. Ia na bogi ni siga oqo, turaga kei na marama, o koya na tui Iceni qo, e vosa vua na Kalou ena tadra kei na raivotu me tukuna vua e dua na itukutuku levu. Baleta na nona viavia levu kei na nona dokadoka, ni tara oti ga na koro ko Papiloni, qai kaya koya, sega li ni ko Papiloni qo na koro levu au a tara me rogo kina na yacaqu kei na noqu lagilagi? Qai kaya koya, o Papiloni na veiliutaki tu ga me yacova na gauna tawamudu. Ia na Kalou sa vosa vua ena tadra kei na raivotu. Qai tukuna vei keda na tadra kei na raivotu oqo, a sa kidroa kina na yalona, ia sa sega ni moce rawa. E sega ni moce rawa, turaga kei na marama, ena bogi ni siga oya. Kaya vaqo vei keda na Jope na wase 7, tikina e 13 kei na tikina e 14. Niu sa kaya, ena vakacegui au na noqu imocemoce, ena vakacegui au mai na noqu mate na noqu idavodavo. Ko ni sa qai vakarerei au ena vuku ni cava? Ena tadra, ka vakadomobulataki au ena raivotu. Na Kalou sa via vakaraitaka vua. Right, sa vinaka, qori. Qo na noqu itukutuku vei iko, Nepukanesa. Qai kaya vei keda na iVola Tabu, na gauna sa yadra cake mai kina o koya na moce ena bogi ni siga ya, sa guilecava o koya na nona tadra. E yali sara ga vakadua vei koya. Sa qai lomaleqa na lomana baleta na ka e raica na bogi ni siga ya. E vakidroataki koya, e vakarerei koya, e yadra sara ga mai na nona moce. Qai kaya koya me ra kacivi mai na tamata vuku mai Papiloni. O ira kece na tamata vuku era sa qai lako mai, era sa qai mai tu ena matanitu, io, Nepukanesa. Sa qai kaya Nepukanesa, raica, au a moce na bogi, au a tadra. Au a tadra, au a tadraka, raivotutaka e dua na tadra. E vakidroataka na lomaqu, na yaloqu, e vakarerei au, au sega ni kila. Baleta niu yadra mai qo na moce sa yali vakadua vei au. Au vinakati kemudou mo dou tukuna vei au na noqu tadra. Dou tukuna tale ga vei au na kena ibalebale. Eratou sa veitalanoa na tamata vuku. Era sa veivosaki na tamata vuku e Papiloni. Se o cei ena rawa vei ira me tukuna na ka vuni qo? Era sa kerei koya ni yalovinaka na tui ni tukuna mai vei keitou na tadra, keitou na qai tukuna vei kemuni na kena ibalebale. Qai kaya koya, na ka qori au sa tukuna oti, sa yali vakadua vei au. Qai kaya koya, raica, ni tukuna mai vei au na tadra kei na kena ibalebale. Kevaka ena sega, o ni na vakamatei taucoko. Kaya vei keda na iVola Tabu, turaga kei na marama, eratou sa qai kaya na tamata vuku ni yalovinaka sara. Na ka ko ni sa taroga ni sega ni dua na tamata ena kaya, ena rawa ni tukuna. Baleta e dua ga na Kalou, o koya ga rawa ni tukuna na tadra kei na raivotu. Ia keitou rawa ga ni kaya, mo ni tukuna mai vei keitou na tadra, keitou na qai tukuna vei iko na kena ibalebale. Tukuna vei keda na iVola Tabu, turaga kei na marama, ena vuku ni ka oqo sa cudru kina na tui, ka ninini vakalevu, ka vakarota me ra vakamatei ko ira kece na tamata vuku e Papiloni. Sa biu e dua na decree ena siga oqo. Baleta ni ra sa sega ni rawata na tamata vuku kece ga e Papiloni. O ira na kai Kalatia, o ira na dau vakarai mata ni lomalagi, o ira na dau caka mana, o ira na dau caka isausau, ira na tamata vuku, turaga kei na marama, sa sega ni rawa ni tukuna rawa vua na tui na nona tadra. Sa qai lewa koya me ra vakamatei taucoko. Sa qai kaya na iVola Tabu, a sa tukuni yani na lewa me ra vakamatei na tamata vuku, ka ra sa laki qarai cei? Taniela. Era sa laki qarai Taniela kei iratou na nona itokani me ra vakamatei. Baleta e kilai tale ga ko Taniela, vola itukutukutaki ena itukutuku kei Papiloni, turaga kei na marama. Baleta na koroi ni vuku e tiko vei Taniela, turaga kei na marama, e se sega vakadua ni dua na tamata e vuli ena university qo me rawata na isausau e tauca o Taniela. E tukuni ni o koya e vakatinitaki na nona vuku vei ira kece ga na gonevuli mai Papiloni ena gauna oya. Na nona isausau e tu ga, sega ni dua se voroka rawa. Qai kaya na kena italanoa, o ira sara tale mada ga na nona lecturer, o ira sara mada ga na nona qasenivuli ena university qo, era sa vakarorogo tale vua, era vuli tale vua. Ya na vuku e tu vei Taniela. Ia sa laki vakasaqarai mai qo o koya, o koya vata kei iratou na nona itokani. Baleta ko Taniela, turaga kei na marama, na gauna sa vuli kina o koya, na gauna sa rawata kina o koya na nona koroi ni vuku mai Papiloni, sa qai vakatokayacataki na yacana me ko Pelitisasari. O Pelitisasari qo na nodra kalou ni vuku mai Papiloni. Sa vakatokayacataki tu vei Taniela. Ni o koya na yacana ga ko Taniela, ia sa qai vukici na yacana me sa yacana ko Pelitisasari. Baleta na kalou ni vuku mai Papiloni. Baleta e kaya ko Nepukanesa, ni o koya qo na vuku sa tu vua, sa tautauvata ga na vuku sa tiko vei Pelitisasari na kalou ni vuku mai Papiloni. Sa qai tukuni me vaqarai tale ga koya vata iratou na nona itokani. Eratou sa laki vesu tale ga mai. Tou sa kau mai, turaga kei na marama. O Taniela, Pelitisasari, o Ananaia, Setareki, o Sota, Ananaia, Asaraia kei Misaeli, ena yacadratou vakaJiu. Ia na yaca sa lai soli vei iratou mai Papiloni, sa yacana o Setareki, Mesaki vata kei Apeteniko. Ia na yaca vakaPapiloni. Tiko dina na yacadratou. Ananaia, Asaraia kei Misaeli. Eratou sa laki vesu tale ga mai. Ia na gauna eratou sa kau mai kina, turaga kei na marama, sa kauti iratou tiko mai na turaga ni valu qo ni tui, o Erioki na yacana. Na gauna eratou sa vesu mai kina, sa qai kerekere o Taniela. Baleta sa vakamacala vua ko Erioki, raica Taniela, baleta na tui a moce a tadra, qai sega ni dua vei ira tamata vuku e Papiloni e rawa ni tukuna na tadra kei na kena ibalebale. Sa qai lewa na tui na tamata vuku kece me ra vakamatei. Na nomuni veivale ena isovasova ni benu. Sa qai kerekere o koya vei Erioki. Yalovinaka sara. Au sa kerei iko mo kauti au mada vei Nepukanesa, kauti au mada vua na tui, me rawa ni keirau lai veivosaki. O na turaga kei na marama, na decree sa soli oti. Mate. Ia, baleta na kerekere nei Taniela. Baleta e kilai vakavinaka tu na gone qo mai Papiloni na vuku levu e tu vua. Sega wale ga ni vuku levu e tu vua, kaya na iVola Tabu o koya tale ga e dau rerevaka na Kalou. Ia na vuku sa kila tiko o Nepukanesa, na gone qo e dua tani na vuku e tiko vua. Sega ni vuku ni kalou ni vuravura qo. Sa dua tani na vuku sa tiko vua na gone qo. Sa qai lako yani o koya, na decree sa lako oti. Mate. Sega ni dau veisau na decree mai Papiloni. Sega ni dau veisau na lewa ni tui. Ia ni sa kerekere o Taniela, sa vakadonuya ko Erioki. Sa tukuna yani vua na tui, sa qai kaya na tui, tukuna vua me lako mai. Sa qai lako yani o Taniela, sa qai laki tu o koya ena mata ni tui. Ni yalovinaka sara kemuni na tui, ni solia mada vei au e dua na gauna. Sa donu. Baleta sega tale ni dua na tamata e trust-taka vakalevu o Nepukanesa me tautauvata kei na gone qo o Taniela. Ya na vuna o koya e vakatokayacataki Taniela kina me yacana ko Pelitisasari. Sa donu Taniela, au na solia vei iko e dua na gauna. Baleta o Taniela sega ni dau vosa lasu. Taniela sega ni dau lawaki. Taniela sega ni dau lasulasu. E kila vakavinaka na nona bula na tui levu qo. Taniela dau rerevaka na Kalou. Sa vakadinadinataki e Papiloni taucoko. Na tui sara mada ga sa vakadinadinataka na nona bula na gone tagane qo. Ni gone yalodina, rerevaka na Kalou. Sa donu. Sa na solia vei iko na gauna, Taniela. Ena vakacava ke dede, dua na vula, rua na vula. Sega saka kemuni na tui. Mataka ga au na lesu tale mai. Po, kuria na uluna o Nepukanesa. Ira mada ga na tamata vuku, e sa vica vata na gauna kerei ira tiko, era sega ni tukuna rawa na tadra kei na kena ibalebale. Mataka ga au na mai raici kemuni tale. Qai kaya na iVola Tabu, sa qai lako o Taniela vata iratou na nona itokani. Eratou sa lako. Sega ni lako o Taniela laki cereka tiko o koya na ivola na laws, na cava tale, koya e vulici mai na university, e sega, turaga kei na marama. Cauravou, goneyalewa. Cava lai cakava o koya? Koya lai masu ga. Hallelujah. Koya lai masu ga vua na Kalou ni vuku. Na Kalou sa kila na ka kece ga. Na Kalou sa Kalou vuni, turaga kei na marama. Ya ga na ka eratou laki masuta. Eratou masuta ga na nodratou Kalou. Ia ni ratou sa masu. Ni sa masu, turaga kei na marama, eda kila vakavinaka na italanoa. Sa qai vakaraitaka vei Taniela na Kalou na raivotu nei Nepukanesa ena bogi ni siga oya mai na loma ni palace mai Papiloni. Sa qai vakaraitaki tu vei Taniela. Sa qai raica tu ko Taniela na raivotu. Kila na raivotu? Dua tani na tadra, dua tani na raivotu. Na tadra, turaga kei na marama, ia ni o moce, iko qai tadra. Na raivotu e sega, o rai tu ga vaqo, sa vakaraitaki vei iko ena kaukauwa ni Kalou. Mo raica na ka sa bera ni yaco, mo raica na ka sa vuni. Ia e rawata ga na kaukauwa ni Kalou. Sa qai vakaraitaki vei Taniela na raivotu na ka e raica o Nepukanesa kei na kena ibalebale tale ga. Ia na gauna sa vakaraitaki oti kina, wekani lomani, turaga kei na marama, qai kaya na iVola Tabu, sa qai masu ni vakavinavinaka o Taniela vua na Kalou ena bogi ni siga oya, ena nona vakavinavinakataka baleta na Kalou ni sa vakaraitaka na ka vuni qo. Qai vaqo na nona masu: Me vakavinavinakataki tiko ka sega ni mudu na yaca ni Kalou, ni sa nona ga na vuku kei na kaukauwa, ka sa vukica ko koya na yabaki kei na gauna. Sa vakasivoi ira na tui, ka sa lesi ira na tui. Sa solia na vuku vei ira na lomavuku, kei na kila ka vei ira na yalomatua. Sa vakaraitaka ko koya na ka titobu ka vuni tu. Sa kila ko koya na ka sa tiko ena butobuto, ia na rarama sa tiko ga vua. Au sa vakavinavinaka vei kemuni na Kalou ni noqu qase, ka vakacaucautaki kemuni, ni kemuni sa solia vei au na vuku kei na kaukauwa, ka sa vakatakila vei au oqo na ka keitou a kerea vei kemuni, ni kemuni sa vakatakila vei keitou na ka sa bale vua na tui. Vinaka vakalevu, Turaga. Cauravou, goneyalewa, turaga kei na marama. Kaya vei keda na iVola Tabu, sa masu ni vakavinavinaka o Taniela vua na Kalou ni sa vakaraitaki na ka vuni qo. Mataka ga ni siga kadua, sa rogovaki yani na kena itukutuku. O Taniela sa lako mai me sa mai tukuna na tadra kei na kena ibalebale. E oso na palace. E oso. Era lako mai ira na lecturer, ira na professor na university nei Taniela, me ra mai rogoca tale ga, me ra vakarorogo se cava na ka e raica o Nepukanesa, se cava na nona tadra. Sa qai lako mai o koya, sa qai mai tu na mata ni tui. Se gone ga, cauravou, goneyalewa, turaga kei na marama, e baleta o koya e gone rerevaka na Kalou. Vakataki Solomoni ga, dau rerevaka na Kalou. Kaya o Jemesa, kevaka e dua na gone sa lailai vua na vuku, se sa sega vua na vuku, kerea vua na Kalou ena masu, vakabauta, vakadinata ni Kalou sa dau solia na vuku vei ira era sa kerekere vua, ni sa sega ni dau veivakadiridaini na Kalou. Ena solia ga vei ira era sa kerea. Ia ni o sa kerekere, kerekere na vakabauta kei na vakadinata, Kalou ena solia vei iko na ka o kerea. Sa mai tu o koya na mata ni tui. Wekani lomani, sa qai kaya na tui, I Pelitisasare, ko sa rawata li mo vakatakila vei au na tadra kau a raica kei na kena ibalebale? Sa rui totolo Taniela. O ira mada ga qo sa oti qo e vica na gauna, era sega ni rawa ni tukuna rawa. O ira na dau vakarai mata ni lomalagi, o ira na dau caka isausau, o ira na dau caka mana, ira na kai Kalatia. Rogoca na ka qai kaya o Taniela. Na ka vuni ko ni sa taroga na tui, ena sega ni rawa me tukuna e dua na tamata vukulevu e vuravura. Ia sa dua ga na Kalou mai vei? Dua ga na Kalou mai lomalagi sa vakaraitaka na ka vuni qo. Ka sa vakatakila rawa vei kemuni Nepukanesa na ka ena yaco ena gauna mai muri. Turaga kei na marama, na parofisai matata ni da wilika, ni da vulica. Baleta na Kalou ga, o koya ga e lewa, o koya ga e nona, o koya ga e wilika ka kila na nanuma ni lomada. Kece ga, turaga kei na marama, nomu dabe tu qori, o rawa ni o rai tu mai kena matamu, na daligamu, ia na lomamu, na yalomu tiko tale ena dua na vanua. Ia na Kalou oqo, na veiwekani lomani, ko kilai keda vakavinaka. Keda kece eda dabe tu oqo, sega ni dua e vuni vei koya na noda dabe tu oqo, dikeva na ivi kei na uto, na lomada, noda vakasama kei na noda vakanananu. Kila kece o koya na nanuma kece ga ni lomada kei na yaloda. Sa qai kaya vei keda, sa qai kaya o Nepukanesa, Taniela, yalovinaka tukuna mai. Sa qai tukuna ko Taniela na tadra. Ko i kemuni na tui, ko ni a vakararai ka raica e dua na matakau levu. A matakau levu oya ka uasivi cake na kena iserau. Sa wavu tu e matamuni, ia na kena irairai sa rerevaki. Taniela, dina sara ga. Qori sara ga na ka au a raica, e dina o iko. Sa qai lesu tale mai vei Nepukanesa na ka e raica. Donu. Qori sara ga na ka au a raica, Nepukanesa. Sa dei na loma i Nepukanesa ni o Taniela ni sa tukuna rawa na nona tadra, na nona raivotu, kena ibalebale ko sa rawa tale ga ni vakamacalataka na kena ibalebale. Ia au sa kaya kemuni na tui, o ni a moce na bogi, o ni qai raica e dua na matakau levu vakarerevaki na kena irairai. Na matakau qori, uluna e koula. Na ligana kei na serena e siliva. Na ketena kei na sagana e parasa. Na sagana kei na yavana e aironi se kaukamea. Ia na yavana e ra na iqaqalo ni yavana sa aironi kei na tete. Sa veiwaki vata. Kaya o Nepukanesa, Taniela, donu sara ga. Qori sara ga na ka au raica. Ia sa vo na kena ibalebale. Sa tukuni rawa na tadra, turaga kei na marama. Sa qai kaya vei keda na iVola Tabu na tikina e 34. Na gauna sa raica tiko kina o koya na matakau levu oqo. Sa qai kaya vaqo, kemuni a vakaraica tiko ka sa kavida mai e dua na vatu ka sega ni taya na ligana e dua. A sa louta na yava ni matakau sa aironi ka tete, ka vakavurememeataka. Kaya o Nepukanesa, donu sara ga. Qori sara ga, Taniela, na ka au raica. Qori ko na ka e vakarerei au, e vakidroataki au. Baleta niu raica na vatu qo, e sega ni lutu mai na ulunivanua, sega ni lako mai na dua na vanua. Qai raica koya ni lutu mai lomalagi. Tukuna o koya, na ka oya au kidroataka. Baleta na vatu oqo e sega ni taya na liga. Au raica ni lutu mai lomalagi. Gauna sa lutu mai kina, qai lutuka na yava ni matakau. Na gauna sa lutuka kina na yava ni matakau, qai vakavurememeataka na matakau taucoko. Na gauna sa vakavurememeataki kina na matakau taucoko, sa vaka na qa ni sila. Sa qai liwa mai dua na cagi, sa qai vukataka yani. Taniela, qori sara ga na ka au a raica. Isa, sa sega ni vakacegu na lomana na tui qo. Sa via kila sara ga o koya e cava na kena ibalebale. Sa qai tukuna o koya na kena ibalebale. Tikina e 37 kei na 38 na Taniela na wase 2, e volai tiko kina. Au kaya tiko da na vakamuria tiko na kena ilakolako. Sa i kemuni na tui, na nodra tui na tui. Ia ko koya na Kalou ni lomalagi sa solia vei kemuni na matanitu, kei na kaukauwa, kei na gumatua, kei na lagilagi. Ia na vanua kece ga era tiko kina na luve ni tamata, na manumanu ni vanua, kei na manumanu vuka, sa solia ko koya ki na ligamuni, a sa lesi kemuni mo ni lewai ira kece ga, sa i kemuni na ulu koula oqo. O na veiwekani lomani, na gauna sa tukuni kina vua ni ko iko na ulu koula ena matakau oya, sa tei sara ga i cake oqo na taba ni bele. Sa qai wavoki tu o koya ena stage oya na mataka ni siga oya. Baleta sa ra rai tu na tamata vuku vata kei ira kece ga era sureti ena siga oya me ra mai rogoca na tadra kei na kena ibalebale. Baleta sa i kemuni oqo na ulu koula. Sa donu, sa donu na noqu vakasama, o Papiloni ena veiliutaki tiko ga e vuravura me yacova na gauna tawamudu. Ia, sega ni yaco i kea na ivakadewa, na ivakamacala. Sa qai toso. Qai kaya vaqo na tikina e 39: Ka sa na tubu mai me veitaravi kei kemuni e dua tani tale na matanitu e lailai sobu vei kemuni, e lutu na taba ni bele ya. Baleta sa kila koya, Sa cala na nona vakanananu. Sa cala na nona vakasama. Baleta e nanuma o koya Papiloni me veiliutaki tu ga e vuravura me yacova na gauna tawamudu. Qai kidroa ko koya ni tukuni mai, ena tubu tale mai me veitaravi kei kemuni e dua tani tale na matanitu e lailai sobu vei kemuni. Ia na veiwekani lomani, au sa biuta vata tiko ga qori me rawarawa na noda vakamuria tiko na italanoa na bogi edaidai. Baleta da na sega ni lesuva tale mai baleta na gauna. Sa biuta tiko ya. Baleta na matanitu lailai qori sa i Metia kei Perisia. Koya e kaya tiko na ivakadewa, e vakamalumalumutaki Papiloni o Metia kei Perisia ena yabaki 538 BC. Da kila vakavinaka na italanoa. Baleta na gauna sa kelia kina o Sairusi na ikeli wai na Uferetisi me divert-taka na wai ko drodro tiko loma i Papiloni. Sa qai maca kina na uciwai levu oqo na Uferetisi, era sa qai curu ena loma i Papiloni na bogi ni siga oya. Na gauna sara ga nei Pelisasari na makubui Nepukanesa. Sa parofisaitaka tiko mai o Jeremaia. Nepukanesa, na luvena kei na makubuna. Sega ni sivia. Ya na iyalayala solia na Kalou ena matanitu ko Papiloni. Baleta sa kaya tiko na parofisai, ena tubu tale me veitaravi kei kemuni e dua tani tale na matanitu e lailai sobu vei kemuni. Ya na matanitu o Metia kei Perisia. O na vei keda na bogi ni siga edaidai. Ya na matanitu vakatakarakarataki ena serena kei na ligana e siliva. O ni raica, turaga kei na marama, na ligana o koya e virogo toka vaqo. Kena ibalebale, o rau na matanitu oqo rau duavata. Me rau valuta na matanitu levu oqo o Papiloni, rau sa qai rawai koya. Lako sobu na ivakamacala vei keda na bogi ni siga edaidai. Ka dua tani tale na kena ikatolu ni matanitu, o koya ka Parasa, ka sa na lewai vuravura taucoko. Ni oti na matanitu o Metia kei Perisia, sa lako mai na ikatolu ni matanitu, na matanitu o Kirisi. Wekani lomani, na kena tui Alekisada na ka levu, Alexander the Great. E tukuni vei keda ni o Alekisada na tui ni matanitu o Kirisi, vakamalumalumutaka na matanitu o Metia kei Perisia ena ivalu mai Abela ena yabaki 331 BC. Sa biuta tiko ga qori, baleta da na toso tiko baleta na noda gauna. Oti, kaya tiko vei keda na iVola Tabu, Kirisi mai na ketena ki na sagana, Parasa. Veiliutaki o koya, matanitu oqo. Ia na ikava ni matanitu ena kaukauwa ga me vaka na aironi. Ia na aironi sa i koya sa vuru me metaka, ka butu vorata na ka kece ga, ka me vaka sa vorolaka na ka kece ga oqo na aironi. Sa i koya ena vuru me metaka, vaka kina ka vorolaka. Na ikava ni matanitu, turaga kei na marama, e tukuna vei keda na itukutuku ni veigauna kei vuravura, e volai tale ga na iVola Tabu, ya na matanitu o cei? O Roma. Tukuni o Roma ena kaukauwa me vaka na kaukamea, ena kaukauwa me vaka na aironi. Na gauna na veiliutaki o Roma i vuravura, ena voravora na vuravura. Baleta o koya ena kaukauwa me vaka na aironi. Ia da kila vakavinaka, na matanitu kaukamea sa i koya na matanitu o Roma. A vakamalumalumutaki Kirisi ena yabaki 168 BC. Rogoca vakavinaka. O Roma sa tukuna na iVola Tabu, sa parofisaitaki, turaga kei na marama, ni ko Roma na veiliutaki tiko mai na gauna ya me yacova na nona lesu mai na Turaga. Nanuma tiko ya. Nikua o Roma se liutaki vuravura tiko ga, dina ga ni sa sega ni vakamatanitu tiko me da raica tiko na gauna oqo. Ia na nona system o Roma nikua, veimatanitu mai Europe era veiliutaki tiko e vuravura na gauna oqo. Sa parofisaitaki mai na gauna ya me yacova na nona lesu mai na Turaga. Qo e vinaka kina na noda vulica tiko na parofisai. Baleta eda na kila sega ni dua na ka ena vuni. Ena sega, turaga kei na marama. Sa vakaraitaki. Sa qo sa vakamacala tiko. Sa vakamacala tiko o Taniela vei Nepukanesa baleta na ibalebale ni nona tadra. Ni raica na yava ni matakau. Turaga kei na marama, e vakacava tu na yava ni matakau? Ia rau sega ni vaka, rau sega ni roqoliga. E sega ni rau mai tu vata me dua. E rau vakacava? E rua. Na gauna sa veiliutaki kina na matanitu Roma i vuravura, turaga kei na marama, e rua na kaukauwa e rau duri tu ya ena matanitu Roma. Na gauna sa veiliutaki kina o Roma i vuravura. Ia na kaukauwa vakamatanitu, pagan Rome, kei na kaukauwa vakalotu, na papal Rome. Rau na kaukauwa oqo, turaga kei na marama, e rau dau soli tutu. Rau dau veisoli o rau. Mai na gauna ya me yacova tiko nikua. Ya na history, ya na parofisai, turaga kei na marama, e kaya tiko vei keda na yavana. Rau sega ni vaka Metia kei Peresia, rau duavata tiko. E rua na kaukauwa rau tu ya, rau separate sara tu ga. Matanitu kei na lotu. Sa qai kaya sobu na ivakamacala, turaga kei na marama. Tikina e 41. Ia ko ni a raica na yavana kei na qaqalo ni yavana, ni sa tete eso na tikina, ka eroni eso na tikina, sa macala kina ni na veisei na matanitu koya. Ia na kaukauwa ni aironi ena tu ga kina, ka ni kemuni sa raica na aironi ni sa buli vata kei na tete lolobo. Ena nona qaqalo ni yavana sara i ra. Sa mai veiwaki kina, turaga kei na marama, na kaukamea na aironi oya. Baleta na aironi tiko ga mai na sagana, kauta sobu ki na yavana. Ia na yavana, na qaqalo ni yavana sa mai duatani. Sa mai veiwaki kina na aironi kei na tete se na qele. Qai kaya tiko vei keda na tikina oqo, turaga kei na marama. Sa macala kina ni na veisei na matanitu koya. Ia na kaukauwa ni aironi na tu ga kina. Ka ni kemuni sa raica na aironi ni sa buli vata kei na tete lolobo. Turaga kei na marama, eda kila vakavinaka. A qai kaya vaqo na Taniela na wase 2 tikina 42. Ia me vaka sa aironi e dua na tiki ni qaqalo ni yavana, ka tete e dua na tikina, sa na vaka kina na matanitu koya, e dua na tikina ena kaukauwa, ka dua na tikina ena vuru rawarawa. Sa mai tawase na matanitu o Roma, turaga kei na marama. Sa mai tatawasewase. Baleta na ikaukauwa ni valu e yaco tiko na gauna ya. Na nodra ni veisisivotaki o ira na Caesars ena gauna oya. Na kaukauwa vakamatanitu kei na kaukauwa vakalotu. Era sa dau veilawakitaki, era sa dau veilabati, era sa dau veivakacacani. Sa yaco kina na matanitu oqo o Roma me sa malumu sobu. Sa mai yaco kina me tatawasewase. Me vaka ga na wase 10 ni yava ni qaqalo ni matakau, sa wase 10 vaka tale ga kina na matanitu koya. Na Kalou sa vinakata me tukuna vei keda, turaga kei na marama, na Taniela wase 2 na matakau, ya na kaloko ni gauna vei keda, me tekivu mai na gauna ni Papiloni me yacovi keda na bogi nikua. O keda eda sa tiko qo na gauna ni cava? Gauna ni yava ni matakau. E vakaraitaka tiko vei keda ena bogi edaidai. Eda tiko qo na gauna ni yava ni matakau. Na yava ni matakau e tatawasewase. Turaga kei na marama, vei keda na bogi ni siga edaidai, eda sa tu ga qo ena gauna ni tatawasewase. Tatawasewase na matanitu, tatawasewase na vanua, tatawasewase na koro, tatawasewase na yavusa, tatawasewase na mataqali, tatawasewase na itokatoka, tatawasewase na vuvale, tatawasewase na veiwatini, tatawasewase. Eda tiko ga qo na gauna ni tatawasewase. Sa na sega na duavata kei na veilomani. Sa na sega. Eda sa dau veitawasei, tatawasewase, da sega ni duavata rawa. Sa sega. Eda sa raica tiko na leqa na gauna oqo. Noda vanua sara mada ga, na noda koro. Na duidui sa tu kina. Da kauta vakavoleka mai na noda loma ni vale mada ga. Kemudrau na, keda na veiwatini da veivala, veiba, yaco na tatawasewase, yaco na veitawasei, ra vakaloloma tu na gone. Baleta eda tiko ga qo na gauna ni tatawasewase. Sa lako sobu tiko na ivakamacala. Io, me vaka ga na wase 10 ni matanitu koya. Sa wase, vaka ga na 10 na yava ni qaqalo ni matakau oya. Sa wase 10 vaka tale ga kina na matanitu koya. Sa kaya tiko oqo na matanitu e 10, tatawasewase, mai na yava ni matakau, kaukamea kei na iqaqalo ni yavana, ka tete eso na tikina, aironi eso na tikina. So ena kaukauwa, so ena malumalumu. Na gauna sa malumu sobu kina na matanitu levu oqo o Roma. Sa qai wase vakatini. Na matanitu mai Europe na gauna oqo eda sa raica ka da sa kila. So na veimatanitu oqo e kaukauwa ga me vaka na aironi, so ena malumalumu me vaka na tete. Oqo Europe na gauna oqo. Eda sa vakadinadinataka tiko. Sa ira oqori na veimatanitu e 10. Ena matanitu o Roma sa tatawasewase, sa i koya oqo na matanitu e 10. Ena gauna oqo mai Europe. O Alamani, eda sa raica tiko ya, turaga kei na marama. Anglo-Saxon, Franks, Alemanni, Lombards, Ostrogoths, Heruli, Burgundians, Suevi, Visigoths vata kei Vandals. Sa ira oqori na veimatanitu mai Europe ena gauna oqo. O Germans, Switzerland, France, o Italy, o Igiladi, o Portugal, o Spain. Tolu sa yali. Dua na bogi au na qai vosa vakamacalataka se ratou yali vakacava na tolu oya. E sa i koya oqo na matanitu mai Europe ena gauna oqo, turaga kei na marama. Ia toso tiko na ivakamacala nei Taniela, tikina e 43. Ia ni kemuni sa raica na aironi ni sa buli vata kei na tete lolobo, era na duavata vaka kina kei na kawa ni tamata wale. Ia era na sega ga ni veikabiti me vaka na aironi, ni sa sega ni veikabiti rawa kei na tete. Na gauna sa tatawasewase kina o Roma, me wase vakatini me vaka na tini na yava ni qaqalo ni matakau. Sa wase tini vaka kina na matanitu koya. Ia so ena kaukauwa ga me vaka na aironi, so ena malumalumu me vaka na tete se na qele. Ia na gauna oqo, turaga kei na marama, era saga na tamata me ra vakaduavatataka na matanitu oqo e tini mai Europe, me rawa ni yaco me duavata tale. Sega vakadua ni rawa, baleta sa kaya na iVola Tabu era na sega ni veikabiti. United Nations sa sega ga. Matanitu cokovata ra veivoli, sa sega ga. Na vakavakawati vata sa sega ga. Baleta sa kaya oti na iVola Tabu, era na sega ni veikabiti tale. Sa na sega. O ia na veiwekani lomani, na dina ni vosa ni Kalou. Na Kalou e dau tukuna tiko na ka dina. Kalou e dau vosa tiko vei keda, dau tukuna tiko vei keda na ka dina. Mo rogoca tiko na ka dina. Baleta na gauna oqo eda sa bula tiko na gauna ni veilasutaki. Ena levu na itukutuku lasutaki eda na rogoca tiko mai. Meda qarauna vakavinaka. Keda dabe ga na noda lotu, noda vakabauta ena ilakolako oqo ena vosa ga ni Kalou. Dabe ga ena vosa ni Kalou. Nanuma na nona ivunau na Kalou. Muria talairawarawa kina, turaga kei na marama. Dou na kalougata ena bula oqo kei na bula sa bera. Ia na United Nations mai Europe, era bulibulia eso na veivale ni volavola me matanitu cokovata, me ra duavata, veivoli me ra duavata. Turaga kei na marama, na Kalou e kaya era na sega ni rawa ni duavata tale. Sa sega, era sasaga na tamata. Ena gauna oqo, turaga kei na marama, sa sega ga ni rawa. O Charlemagne, o Charles na ikalima, o Louis na ika-14, era sasaga, era vinakata me duavata tale Europe, me vakataka na gauna makawa ni o Roma e dua ga na matanitu, sa sega ni rawa. Baleta na iVola Tabu sa kaya era na sega ni na veikabiti tale. Sa sega. Era cakava na United Nations of Europe. Sa sega ga, turaga kei na marama. Era lako mai so na turaga rogo dokai, da kila na kedra italanoa ena itukutuku ni veigauna kei vuravura. O Napoleon Bonaparte, o Kaiser Wilhelm, vaka tale ga kina Adolf Hitler. Sega ga ni rawa. Wekani lomani, na nodra sasaga. Matai ni valu levu, karua ni valu levu, era saga me duavata kina o Europe, e sega ga ni rawa. Na iVola Tabu sa kaya era na sega ni veikabiti me vaka ga na tete na qele kei na aironi na kaukamea. Taura e dua na qele e suasua soso, qai vakabira ena dua na kaukamea. Qai biuta toka me katakata na siga, me mamaca na qele, cava sa na yaco? Sa na lutu. Ena sega ni rawa ni ra veikabiti. Rawa ga ni o sema na kaukamea kei na kaukamea, na qele kei na qele. Ia mo tovolea mo sema na kaukamea kei na qele, ena sega ni rawa. Sa vaka tale ga kina na veimatanitu koya. Kaya vei keda na iVola Tabu. Turaga kei na marama, vei keda na bogi ni siga edaidai. Adolf Hitler kaya koya, au na valu ena ivalu oqo. Veitalia ke sega ni totaka na Kalou se vakadonuya, ia au na vala ga, au na vakaduavatataki vuravura. Lai tini kukuna ga koya, sega ni dua na ka e rawata. Da kilai Adolf Hitler vakavinaka. Ia vei keda na bogi ni siga edaidai, turaga kei na marama, na matanitu cava ga ena qai liutaki vuravura ena iotioti ni gauna oqo? E a na taro, e a na ka da via rogoca tiko, e a na ka da via kila tiko. Sa qai kaya vei keda na Taniela na wase 2 tikina e 44. Ia ena nodra gauna na tu koya, ena qai vakatura na Kalou ni lomalagi e dua na matanitu ena sega ni cava? E dua na matanitu ena sega ni vakarusai rawa. Ia na matanitu koya ena sega ni biu tu me nodra na tamata tani. Ia ena vurememetaka ga ka vakaotia na veimatanitu oqori, ka na tu ga ka sega ni mudu. O turaga kei na marama, kaya vei keda na iVola Tabu, ia ena nodra gauna na tui koya. Na gauna cava ya? Bogi sara ga nikua. Ena qai mai vakatura na Kalou ni lomalagi e dua na matanitu, kaya na iVola Tabu, na matanitu oqo E mai vakatura na Kalou, ena sega ni vakarusai rawa. Ena sega ni dua na matanitu e vuravura me na vakarusa rawa na matanitu oqo. O ia vei keda na bogi edaidai, turaga kei na marama, qai kaya ni matanitu oqo ena tu ga ka sega ni mudu. Ia turaga kei na marama, vei keda na bogi ni siga edaidai, da vakavinavinaka vua na Kalou ni sa kaya na Taniela na wase 2 tikina e 45, ia na matanitu koya ena vakavurememetaka na cava? Na vuravura taucoko. Ni sa ka dina na tadra ka macala na kena ibalebale. Sa duri tu na tui oqo. Sa sautaninini tu o koya ni sa rogoca na ivakamacala. Sa kila o koya ni sa seva na lomana. Sa sega. Sa seva na lomana. O na veiwekani lomani, qai kaya o koya na tikina e 45: Ia ni kemuni a raica na vatu ni sa kavida mai na ulunivanua, ka sega ni ta ena ligana e dua, ka vurememetaka na aironi, na parasa, na tete, na siliva kei na koula, sa vakatakila kina vua na tui ko koya na Kalou levu na ka ena yaco ena gauna mai muri. Na bogi sara ga edaidai. Ni sa ka dina na tadra ka macala na kena ibalebale. O na veiwekani lomani, kaya vei keda na iVola Tabu, na gauna sa rogoca kina ko Nepukanesa na ivakamacala ni balebale ni nona tadra, qai cuva vakatoboicu o koya. Qai kaya o koya me vakavinavinakataki ga na Kalou nei Taniela. Ni sa Kalou dina ga na Kalou nei Taniela. O io na veiwekani, ena nodra gauna na tui koya, ena qai lutu mai na vatu, qai vakavurememetaka na matanitu koya. Ia na vatu koya, turaga kei na marama, sa i koya na vatu, na Turaga o Jisu Karisito, kei na nona matanitu ena lako mai. Qai kaya na iVola Tabu, sega ni ta ena liga ni tamata, e lutu mai lomalagi. Ya na matanitu nei Jisu. Ya na nomu. Ya na noda. Ya na noqu. Sa vakarautaki oti. Vinakata na Turaga me lako mai na matanitu ya, me da lewena. Sa vakarau? Vinakata mo dou lako kina? Wekani lomani, Jisu e kaya, o yau ga na sala, o yau ga na vu ni dina, o yau ga na vu ni bula. Ena sega ni curu ena matanitu ni Tamaqu e dua vakavo ni sa vakabauti au. Se ko tauvimate, se Iko bula vinaka. Na veidraki ni bula cava ga ko lako curuma. Na loloma koya e vauci keda vakatautauvata ga. Au kalougata niu maroroi tu ena ligamuni dauloloma. Ko ni a mai mate meu bula ga. Ena vuku ni nomuni loloma mai bula rawa. Au kalougata niu maroroi tu ena ligamuni dauloloma. Ko ni a mai mate meu bula ga. Ena vuku ni nomuni loloma mai bula rawa. Ena vuku ni nomuni loloma mai bula rawa. Ena vuku ni nomuni loloma mai bula rawa. Au kerea me dua noda masu. Ni sa lomani ira na kai vuravura vaka oqo na Kalou. Solia kina na Luvena e dua bau ga sa vakatubura, me ra kakua kina ni rusa ko ira vakadua ga era sa vakabauti koya, ia me ra rawata ga na bula tawamudu. Vinaka vakalevu Jisu o Kalivari. Vinaka vakalevu na kauveilatai. Vinaka vakalevu na dra sa mai dave me bokoci kina neimami valavala ca. Ia na we ni kemuni kuita duadua ga keimami sa vakabulai kina. Kemudou ni mai keimami ena yame ga ni vakavinavinaka vei kemuni. Kemudou saka na gauna ena gauna tiko ga ni neimami vakamolimoli vei kemuni. Keimami sa cuva masu na neimami Kalou, keimami vakavinavinaka. Ena bogi ni siga edaidai, e dodonu mo ni rokovi, mo ni dokai, mo ni lagiti ena veigauna kece ga. Keimami cuva masu ena kerekere kei na vakavinavinaka ena yacamuni Jisu na neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni. Emeni. beka vua. Ni yaco mai na gauna dredre, sega ni yavalati au. Ni yaco mai na gauna buto, au na dei vei Karisito. Bula ena nona loloma, maroroi ena nona vosa, Kalou yalodina, e sega ni dau veiveisau. Se mani vacava na veika sotava oqo, ena sega ni tarova noqu qaravi Jisu. E lomani au, e tuberi au, noqu vu ni qaqa, noqu vu ni marau. Au vuli meu qarava tiko ga na noqu Kalou. Ni dau yaco mai na leqa, kua ni dau yalolailai. Na wasawasa voravora, dua na siga ena veisau mai. Masu tiko ga vei Jisu, vakabauta tiko ga ni dau sauma na nomu taro kece ga. Vakasaqara taumada na nona matanitu. Vakasaqara tale ga na nona yalododonu. Ena soli me kena ikuri na veika kece ga. Ia mo kila ni ko luve ni Kalou bula. Se mani vacava na veika sotava oqo, ena sega ni tarova noqu qaravi Vinaka, au kila ni da marautaka na noda tiko vakasoqoni vata ena bogi nikua. Kaya na daunisame ena wase 100: Dou kilai Jiova, ni sa Kalou ko koya, ka sa buli keda tale ga. Ena vuku i lomalagi, ena vukuna na italatala, taukei, au tu ena kemuni serau meu tauca tiko na vosa ni vakavinavinaka. Vakavinavinakataki sara tiko na nomuni tiko vakalevulevu ena bogi nikua. Nomuni vosota mai na batabata, na yawa ni vanua ni gole mai kina. Nomuni gadreva mo ni mai rogoca na vosa ni Kalou. Sa ka levu na vakavinavinaka. Kila ni sa vosa vei keda na Kalou ena bogi nikua. Sa neimami masu me na vakalougatataki kemuni tiko na Turaga ena bogi nikua, ka sa veisureti tale tiko ena bogi ni mataka. Ni da na mai tomana tale tiko na noda rogo ivunau ena bogi ni mataka. Kevaka e tiko e dua na nomu itokani, sureti koya mai me da mai rogoca vata na vosa ni Kalou sa kaburaki tiko vei keda ena vica na bogi sa oti. Vakavinavinakataka tale ga na tamata ni Kalou, gusu i lomalagi tiko vei keda. Sa noda masu vata me na vakalougatataki koya tiko na Turaga. Solia tiko na bula vinaka me rawa ni vukei keda tiko na veibogi sa tu me da na bula goci tiko ena kakana vakalomalagi. Vakavinavinakataki ira tale ga era sema tiko mai ena live stream. Au kila ni ra na veiyasai Viti, na veiyasai vuravura, ka ra biuta vakatikitiki na gauna oqo me ra rogoca vata tiko vata kei keda na vosa ni Kalou. Levu ni vosa ni vakavinavinaka au sa rawa tara vei keda na bogi nikua. Vei kemuni na luve ni Kalou, sa va tiko ya na kena levu. Au sa na sureti kemudou ga na lewe ni lotu me da na dabe tiko mai me na dua na noda veivosaki lekaleka ena bogi nikua.